Perjalanan ke tambang data Taratak. Malam ini kita akan menembak ikan lagi dengan anggota kita lebih kurang delapan orang. Lokasinya setengah jam dari Nagari Rangkiang Luluih. Selamat menyaksikan. Oke, sambil menghangatkan badan karena sudah berapa jam dalam air, mari kita bakar ikan dulu. Sembari mengisi perut kita yang mulai kerencongan karena dinginnya air. Oi, alah satu, mana, oi? Iko datang mana datang ko? Iko datang. Alah, pek makan lah. Onde, kalau bantuak itu, dah ang pek, ang baka ka api gadang. Dek barang-barang tu tak dimasak. Caliak bantuak lah nyo. Ah, lu apo lagi tu? Astagfirullah, aku dah masuk. Yo. Idak, idak. Idak. Jangan ni, jangan. Yo. Cakap lah kat dulu, gadang lah ko. Cakap gadang kali lagi ya. Ulang aku dak mau tagak dah. Mana ini yang Pas dak apa, ah, aku makan ikan ko. Mana ini jadi rasa lima suruh. Kapi, jangan kapi gadang tu, Dan. Itu jadi tak nampak. Alamak. Udah lagi yang paling lah. Lama ini. Apa sih, Gen? Apa nak rapek? Mana? Siapa? Sudah masak. Masak kah? Mantap. Ini dah lagi bumbu, Gen? Lai kuah, Bang. Terlalu dibakar. Panas iko. Tong, dia, oi. Yang mano? Kapalo e. Rekonyo abih ado, abih. Lalu. Alhamdulillah, malam ini kita dapat beberapa monster ikan maser. Kalau dikilokan, ini sekitar 3 kiloan ada semuanya. Alhamdulillah, bisa untuk modal makan besok. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi di vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko baiko satiok malam yo maabihkan. Awak lah mulai mati dia. Awak lah mati dia. Tiok malam dalam aia. Ai, ko saketek lah, bek porang pe dah. Ih, dak kadang-kadang wae, gitu dak ado anak. Kecek-kecek dia rami lah. Kan ado dalam dia tolak. Ya, bila kali dia nyapu balik. Dah, dah, dah. Cubolah, Mesai. Oh. Nan gadang itu tu ado agak tangah, agak labiah tangah kilo lah. Kilo lah, taruah itu. Gila. Murah banget.